Press kado ve tumhan nang litumhan churo lo dak kewang berta nang enapot pini hempuar nam nang gerab dun penapot elitum APHLC a nomination neli nomination paper pass pemil un pemil non ke elitum kam ke claim cetorok nang po athema la ke ki jutsi aron pusi ilitum chini nang po ron kacedan inglong arat lapen kilonjia okhomia tum lapen adivasi tum an ihi dopet nang po lapen non dopet lo lapen ahika prek anatuke kecil tu la so aron non ilitum akai lapen along ri kacerai aphan la soron cedan pemenang po pinipen ke lapen nilitum ki puji esondo non our side ended po athemalaga urgent election commission of India pen code of conduct do's and don't po ke claim nang ji ke claim nang ne po alam dak itum panang pilo la solong number 1 a paragraph along ke top la ke announcement of new projects or program or concessions or financial grants in any form or promises thereof or laying of foundation stones etc which have the effect of influencing the voters in favor of the party in power is prohibited. Daki pula po hello concession kipi tamane nang tum puan kipi nang yi 100 pharo ke pinang yi do phokep anang pichot nut pelapsan program lapen arni sihat ilitum a chief minister kaningje tekang ration card lapen ke Orunodoi ke do atum an aphan ke ason ki pipe joy pik po walam la he hui ke alang litum aron repen la election commission code of conduct karkan sekaning jil la si la ke son ke jokta la ruling party atum paning jelong nang ni ap ruling party atum ning jelong le pusi la dakepu akapre ka tompan pupe ba akapre ka tungge tungge sanction da un eda jikedi la po alang litung sanction un ke la sialang litum pan la ke ningje long li la ke pusi la ke illegal lo la ke aron realam lo pusi dak kaningje paningje long nang ni non ningje warat jong si BJP tum ningje warat lo te ilitum khang dun vek nang po la pen number 4 bang dak putu no fresh sanctions for governmental schemes should be made. Review by political executive like minister atum hay hoy. EMC, MSC, MLA, MP atum hay hoy. Lapen ke processing of beneficiary oriented schemes even if ongoing should be stopped till completion of elections. La processing election puge processing application to hala application ka submit tang tu loan aphandame subsidy aphandame scheme aphandame project aphandame application ka submit tang atum a application ta non akam and edit nangji la election tang te tike pusidak ke tok do la pen no fresh release of fund on welfare schemes and works should be made or contract for works awarded in any part of the state where election is in progress without prior permission of the commission. Fund ka release anta non kam ke claim tang contract atum kam ke claim tang contract work pini halai hui ansita lapen akimi a scheme apanta fund ka release abangke lake election tang det tike claim long le nang jite pudaka pudo
commission la election commission a permission and vek nang ji jong si urgent upai we la ke claim vek nang popular tan te la son ke dukok ti tia pot earthquake do ji mene la pen common ke the do disaster ason chini un e aprang ben chini ne pin ben akisum son do ji mene po son hut ke pinangi tema seta la bang ke commission pen election commission pen a permission nang vek ji These include works under the Member of Parliament, Rajya Sabha members, Local Area Development Fund for MLAs, MLCs, Local Area Development Fund, MLC, pulote lage Member of Legislative Council, pulo non-dak ilitum ke MAC ason po, MAC, CMEM atum anta, hang a scheme ta non-pe-claim long nang ne, lapen nitum son ng people son a scheme ng sanction po puke asap ta alang litum ning je long li a power la son a power ke do tu ka sanction a power ke do tu non ilitum independent ke thur ke hai helang atung ke la ka power ave ilitum ke la ke la itu maning je nang ni pupe seta alang litum power ke do tu bhan ke la ke ning je long li la dak la hello ke to However, if a work has actually started, that can continue. La kam ke claim bomb abang ke dak tipugel. These works can start only after the completion of election process. La ke claim bomb akam anta election tang det an si claim bomb chot nang ji puja. Darake pu. La si la so lama bang non ituma CM, EM atumanta lapen ke MLA, lapen MP atum, lapen ke minister, chief minister tumta ningje beretiti itum son pape claim po son claim po la an ke la ke election ka chepe haji alang litum jak kong do pot non mat ke la si election ka chepe haji aphan undue opportunity alang litum ke en lo la ke la si la ke undue opportunity mane ke long le det nang ji opportunity ke long le net nang ji our side alang litum la so our side ke en lo la ke chok che paning ye long nang ne pu si dak pu la hello la pen non ke ilitum election highway nang ji ilitum ron se ke dan la ke ka chelem kam gali aja tum ke election ke thur pan si matha chot election ke hai po arleng ke the che plang po pan si matha chot arleng ke the gali law ting ke MLA MP minister chief minister kado enta government servant lagi itong government servant mane sarkar aban lagi sarkar aban ilitum non nelita sarkar public atum aban sige plang dunjia phansi non election ki thur ko people lo aban athema public atum ke kadu ko mari ke delhi ke dam rake claim dam ji un la si ilitum ing vai lo nilipan na ing vai non pulo na ing vai lo te ni high debt lo te alang litum ke claim kang tum na kam an kon not a department na ma kopia ministry along ma kon not a hospital along ma la anta nili claim pipet nang po laki la helu la pen claim pipet po la pen autonomous state ke long vek ya phan ke lage claim vek po six schedule ka pang tang vek ya phan ke lage claim vek po lapen siksi dula jakong kang botang pot anta kachelong tu edi dia pan claim vek po lapen ke lanchot takalilang Dimahasao aphan MLA number ka pe bad dia aphan lapen MP ka prek hadaki pi dia aphan dium claim vek po lapen Dimahasao long non ponchart si pedokok lo hadak autonomous council ka leader lo haladak la ponchart aku ka pe war tu phit dia aphan lapen ako autonomous council ke long to vek ya phan Dimahasao ta la si hadak ta ni claim vek po lapen eson alam ningduk apar ningduk alam aprang hut ke number 3 Dipu ST autonomous district constituency pu si pu autonomous alam thedo non ke la BJP atom autonomous alam the bang warchor lo non ke autonomous ka leader lo itum general half plain district along ST atum phan ka reserve ateng si dak vi thurong lo la pot nilitum nili hailo te itum autonomous
constituency ako ke long tu vek dia pan claim vek po lapen do orang ke claim kang tu development ason abatay lo ni ningje university ta West Karbi Anglong ta donangi lapen ke Dimahasao ta university donangi medical college ta Dimahasao haflong ta dovek nangji lapen medical college West Karbi Anglong ta dovek nangji nonamat ke itum East Pen damlo te bang a district kap jet si itum emethang district che damlong ji titi la pot ilitum hatakta university lapen medical college ta donangji lapen la district ke thomang bong pharmacy kachar pharmacy school bivek nangji lapen bivek jia phansi ni liklem vek po athema iltum pharmacy a school ka porhe long lepen na jok pharmacy ke do an do wai ke jot an bang ke chia tum si joy jor chot ape halatum akipu aling si itum rong aso ke thang da chini ne expired a medicine pi expired a do wai pi ni a date ke dam tang a do wai pi ni si jor varatiti la ka pa we date dia phan dum inglong arat pharmacy kang pulong et dia phan do wai ke jor long et dia phan neli pharmacy a school ta la do district ke thom along ta neli bivek po na pen hamren ke college ave engine sumimi kipuge district headquarters puhada college do ta atok habit aju college putin mimi la si non hadakta mesen a college a hostel pen girls hostel pen boys hostel pen la pen principal professor atum a hostel a quarter mesen kim pivek po la bangke ke claim vek na yalam la pen nonamat LP school do chot po ME school ka ve pen a jok LP school ke pas tangatum arta ningkan krehini ningkan kret homatum akahelo ni kilometer cap kresi an akeng benge dam nang habit aju phere meme komarnet kidnap det meme so maraphan la pot lage LP school ke do thai an ke ME school tap bivek po ha the dung aphi ke akahelo ke dam la leson ka prek lo lage heno halata heno seta la bangke puan phere meme melo seta la pot si LP school ke do thai ain ke ME school ke bivek po lapen hospital ke bivek po to war ka ve thai itum kungri piason jinam valley ason lapen ke borpung tarapum ason lapen singhason along po hala jolin lapen ke wongjang lapen ke jirkain kierong lang meglu lang biri ka thoi lai hui ke dam tar long lai hui ke dam thai an nelitum tovara bangke silam lapo lapen ke lan chot takalilang haladak kukip aphan ke plung po amat karbiatum nang kathuruk amat la congress lapen BJP atum karbiatum a polling station lapen karbiatum a school anta dak long nit lapen silonia long van lap amar halatum non ke vote nang epi dunji aphan school nang dunji aphan kilometer troxi kep kilometer phok kep thom kep po anaka helu alang litum wang na kipu ge kuki ke phlung pu ama akar bi atum kadrong komat lo la ke claim dun la ke litum BJP congress tum si claim dun lo la pen congress tum hal bang so ta aning ki thipu ko pisi nang tum dak habit ke donang po pu dak pen dam serak no dam de te police nang nepo pu son si ka pa phere tu pu si pu halake karbia tum aron ka chetin ni det apot lo lake la pot si ni tum bangke non nili power long li akosita nili jirka ing tierong ta polling station ako pon tu det lo la pen nili hala terang ke tierong hala doctor lipson rong pie to marong ta ako polling station ako pon tu det lo la pen tar long abang ke akimi polling station ako silam tu det lo hala ka prekan ta ka silam je panel tu application PS lo non election tang lo te hala anta ko pe do tu lapo son thak si along arjulong ulu non ta karbiatum non inglong rat karbiatum amen polling station larpi lapu amethang polling station long amen ve ko nat lo ne chirita thek long li
la pot si non neli non nang litum pen ka choning rikang tum nang litum ta lam pa je thang non rong asara tum an la pen ke servan kep atum an la pen hala kukia tum tame dimasa tum tame la pen rengma tum tame syam tum tame garo tum tame khasia tum tame langlu tum tame alang litum amen non amat lang dun serak nang yi polling election office along amen che pe do serak nang yi do ke do pusipu amat online pen ke claim amat amen da ke do nang yi apot bang ha Rajasthan nang klang rong ha Gujarat nang klang rong la ke la BJP tong ka bojat lo tribal atum election ka pe vote ka pe jok long le de dia phan si la ke claim lo online ke join muchot akam putang det le non su muchot akam pe polo na claim rong la pot la ke ilitum che chak lun dang nelo rat ke do anatum thur pakra non apor dolang nili chini la ke arul do election nang le letik ke nang litum amen hala polling station ko nat mage do hala dag nang itum che pon thu serak no la ke claim serak masilo la pen BLO tum phanta choning rilo alang litum phere re pin pen athema itum kei aron si ke chedan la pot si BLO tum ta phere re pin pen non amat la voter list along amen ke che pe do thu at dia phan rat atum phan inglong arat tum phan than vek nang ji osomia tum phan Adivasi atum han than vek pa pe claim vek nang ji la pen APHLC atum phan an ke CC committee atum la pen PS committee atum phan na choning ri lo alang litum ta thur pak nang pola so kam ke claim ji ke athema ron ke chedan pule hile ve pule ko pusi ke ka hai ujilama itum vote hello hile lo kente a hile ve pulote la ke ron ta hai udilo la ke ka cheteng men lo ka hai une de ji non hut ke la potsi choning rilo aku kache teng bule lote lata lage violence che plang thu det le pogante ing sam jin ben se claim nang ye pot la vote ki pilong ve ya phan kadu eta claim pro nang inot autonomous state tu ke lake ke long vek ya phan ke la thuen ni tu nge claim vek po dakar biang long akaprek Dimahasao akaprek tami la tu ke alang litum akaprek sinangi ponda akaprek tami alang litu zata lapen aku hala mo pen tipu Ponchat hadak bikok lo pohedi. Dak tanang ke biji apansi. Nelitum kacinia tengke. DC office dak bibe. Ha birla long sige pon. La DC office ke la ke jila porishot sige biji pu. Ponchat office sige biji pu. La ke arlopen itu ngacini dun ke. La so pape claim long ledet langji. Jila porishot ponchat ke dak pape wan long ledet langji. Athema jila porishot Ponchat ke wan lo pulote la ke constitution article 243M la pen jet si la ke karkan lo la pen ponchat a law section 1 1994 and inkan ka selam a ponchat a law section 1 si la ke karkan lo la pen ilitum a culture ilitum ateng ajutang an ka pivir ja phansi la ke claim lo la posi ponchat ke la kecil tu ma ponchat abang ke pedulong ledet nangi ilitum hala article 243 D along ke tok ilitum tribal tu ma ponchat la ke kuki ke tulsung waisa pulo rengwa ke enjeng tirupunyo songsat wen pulo lapen ke reng ma deng enjeng tirupunyo songsat wen pulo kuki tumge tulsung waisa pulo lapen dimasa tungge rajinai sokho pulo lapen khasia tungge dorbar snong pulo lapen garo tum akhing nok ma pulo syama tum mukpom chahuban pulo halasi donangi lake constitution along ke tok do lake ni tum claim vek po election high lote lapen lan ta chot kalilang खेती के क्लेम अकाम दी आथेमा किताब लोग ता तोक लो ए डेट के चराई पुलोते खेती क्लेम पिक नंगी लापेन दुकान दो पिक नंगी पहाटा के तो आथे दुकान ये दो पुलोते इन लोंग ले थाक्सी इन निजी के दी लापेन के लोंग ले आ थाक्सी हेम ता किम जी के दाक्सी इन निजी इन नि थिप जी योक नंग थारले लेलु खेती के क्लेम ता लोंग ले लोंग सी इन नि क्लेम थिप जी के अंते योक नंग थारले लेलु ला पोतसी ए डेट के चराई पुलोते नॉन aru nong ching di ta nang le thule po ile tom kheti claim vek nang la pen ke dukan do vek nang dukan ka pe do long ji aphan kheti ke claim long ji aphan ne tu ma bang ke election ke high lo te thur pak po claim vek pola thuke la pen ke
riso o karjang atum non dak pen kat nang et lo ha Chennai Bangalore Mumbai Delhi bethe kat nang lo hadak thi lo ki thiar pum na se wan long le det lo do pik lo ajhar tu penan so ta che kak lo la son la itum adet akai ke vir akam la ke la potsi la non haladak kachong dat dam atum phan an dakar biang long Dimahasao ang bong nitum awar sai pi rep po la pen ke dukan ake theke do ya phan hardware a dukan ke do ya phan color ke jor a dukan ke claim ya phan electricals goods a dukan aphan peri ke joy a dukan aphan nitum ki piji loan sita nitum pidet polar risomar o karjang kang tang business ke claim tek atum an sita nitum choning rilo aprang teng bacho be nang ni loan ke long ye phan pomat enaman mohaba anut ka pre ka phan pang ni rong la pusana kam la ke claim nang ni lo hakit che dum phan dukan long pang ni thurong pulote la ka thang da le velo sona bangi kheti claim puta along le do mat kheti habang ke che dum pa pe claim rong po bang ke la ke claim nang ni lo eme thang si claim nang ji la thu ke therak nang ni la ke bang american te ri hidi ke claim mathatha ki abigha si achi risi suri troxi e dona monit ketie claim hada ili tunge thengthe it katherak bodi ki duk pu nang chini det na pu ini ta duk edlon ta sita e tunge thengthe ta e hai he bodi america te kilometer e thengthe sai se ti lo adake israel ta la pu thak lo la pen an ke chuhut america long la pen Israel long ni tu dam vek lo gai ta theng thek ki up ili tung pu har lung pen la son har lung pen nang bidun kok ti lo hadake la ke thesere pu ka li la ke an ke cholong si nang pi hadaka an ta ave thu dak ken ti di hadake him la pen la theng the sai se lo ka hadake therak nang ni lo la ke karbi inglong arat tum ki an ke kati ki ja phan ason api pang reng nang ji Chelong chai nong ka pang ring ye phan ni tum claim vek ji athema chelong chai nong pang ring lete ho ora vede ti ke di a hi pensi ho or che plang hi ke di la pena jok idi tum along le non ho or ka ve sai selo la posi chelong chai nong pang ring pik nangi chelong chai nong ka pang ring pulote lang da lang dun pe mi nangi han ame thang pachupan nang papithia nang ring te ring po akama bangali sona bangali la pen ilitum बाप की फूगा से लेट पेन पॉट रीड बैठे हिडी बैठे बाप की फूगा से लेट पेन पॉट दवाई आप देती ती बॉडी हाला दवाई आपो लांग अलोंग दून पो चाय नोंग चलोंग तुम बाप चो पो लांग अलोंग अलांग जून पो थीरुक ती बॉडी ला पॉट सी नांग तुम बाप की फूगे से लेट नंग नी लगे दवाई पी नंग नी ला सो बाप की फुआ काम बंके अनलो ते तुम चाय नोंग चलोंग भाग वी वो वन ता लगे रेंग उन एलो itu mata pemenang ila soalam bang epen emetanga mata prana mata la ke memede ji la nili ka ningje wara thai hui helu nili ke claim ji ke adu ya hai ke la ke ni tu ke che lang vek po la ke ka ningje ji kam da velo la bang APHLC ke e case ke che lang long risi ke celai ke kace rai putang det lo le adoy hoi le ke celang le det jilang ma sonali finish no jom de lo stala nali na so prang ke se tum nali pan jitu nali nusun file ke cancel ning ko sonali ga tum kilo mango alang litum choning rilo bang sarkar tum kroi credit lo bang returning officer kroi credit lo bang damn care hai returning officer Neli pana pe pas minit di sita nang ni pini. Sir, candidate bahini bako pulang thep tha sablam clarti ma. Bang ini candidate le alang li ke la ke dummy candidate. Neli tum neli pine cheplang det na po hala neli nomination paper sa di. Athe non hoke ni tu khay kache roya kam se claim kan di. Bang man se kache dan kan di bang khay ban si. Hala tum un angen ni lefana pi un energy ke claim ji ke lama si ni tum APHLC pen ga dovek nahi pusi alang li phan ni tum papi pi dun net alang li ke chi withdraw det po nal ko da ka pa yaso number sa ko sa number do pon hala tum ta la si bang kre ke thom to kok lo ke
la sobra na likat beng no arat pan ko pe message ko sa ko la mun jito mun pan nali against ka song kese tum han go bata na ni lage nili ningjing tung te lo kan ningje jitan ni de che bhar jak cho dalam lo le bang kan ningje je tum do lo rat thur pak lo ke